Zwo thoma. Ndi songo wara, ndi songo wara. Every time ndi tshi vhudzisa nga dzi price soko dzula khou mbudza ndi songo wara. O thoma ri vhona goloi nda vhudzisa a mbudza uri ndi songo wara nga price. Zwino ndi khou vhudzisa nnḓu. Ndi tea u wara ngori na shumi. Come on, baby. Habe ni a humbula uri broke. Eh, A nga afforda ni nnḓu ene. Wa zwi ḓivha zwo ndi a phanda phanda. U phanda phanda mini ndi zwine ndi khou pfa nga u phanda phanda. U na vhugai zwino hafhanoni ndi tshi khou amba? Banngani u na vhugai? U songo dzula khou phanda khou phanda. No, nṋe ndi nga si tsha zwi kona hezwi. Wa zwi ḓivha zwo dzi project khulwane dzi ita dzi tshi ḓa thi. Project dzifhio dza mini? Dzedzi dzine ita dzi tshi ḓa sometimes ndi tshi vhona Ndi khou neta nṋe. Mara to ndi u khou ḓo ri mini henezwo? Kha ri ndi fhedzise Raymond. Nṋe zwino a tshi vho mmbidza nga dzina ḽo fhelelaho. Ndi khou livhuwa kha zwoṱhe zwe a ngitela zwone na tshifhinga tshoṱhe tshe ra fhedza ri roṱhe. Mara ndi nga si tsha kona u isa phanḓa naye. Lwendo lwanga naye kha lu gume hanefha. U khou ḓo ri mini a tshi ralo na? Ndi khou zama u amba uri a thi tsha mu funa. Finish and klaar. Baby, up, up. Baby, baby, up, up. Tondi, Tondi, up. A songo ita zwithu, Tondi. Ende nene nyana ku soko phamula uri muni yanga so mvulela. Huna vhathu vho no khou ntevhela. Vhathu vho no khou mutevhela zwino waya ne khou vhaḓisa uri muni yanga. Vha khou ṱoḓa u mbulaya. Hone ndi ene nnyi? Ipfi Poppy. Ee zwino vhathu vha khou ṱoḓa mini vha no khou mutevhela? Phasela. Mini phasela ndi mini? Thembeni ini na thembisa hone ni pfi? Nṋe ndi pfi Raymond. A ni nga ḓisoli. Nthembeni. U khou ntsumbedza mini? A ri thome ri menyana. Vha ḓo ḓa vha fhira. Ndi mini zwino? Raymond kha fukuli a vhone. Ndi fukula ndi sa ḓi zwona mini afho? Ha fukuli a vhona na. Kha fukule. A zwi vhoni ndi khou ita mini ene? Nga ri ene o thanya thi u nyene kha nnene ri mamafia rine he a nga nyita minene. Papa, a ḓo vuwa. Kha ḓo vuwa man, kha ṱavhanya vuwe man. Khizwa tshi ngo kambiwa na. Ena nga fhenyo nga kula kun'wana. Phene ri ka business hafhano, a ri khou ita mafhungo tamba ka business ya zaka. Ex. Hoyu tongo ḓo ri ḓowela uno. Hu ṅwana u khou ita zwo eḓela. Yeah. Ande u khou vhona ungari afha fhethu ndi mbete wawe. Wa khou baiza na. Ende ndo vhona na kuṅwe kuṱhanga afho tonga yo no vha thimu. No ku vhona? Nga ri na new customer boss. Yeah. Straight. So ri khou ita zwa mushumo. Ene u khou eḓelesa. Ri khou bva nga hafha. Ene u khou vha dzhena ngafha. Basop. Hembaḓo ḓo guma mukuloni wawe. Ri khou pfala boss. Vho bva nga gai? Vho mbo ḓi ṱuwa nga hafhanoni. Ri khou bva so. Ene u khou bva ngafha. Ndi zwone boss. U khou vha dzhena ngafha. Remember, a songo baisa. Ri muntu ni khou ntshowisa. And then hu khou itea mini? Ndi vhonnyi vhaḽa vhathu wa ri khou pandamedziwa? Havhaḽa vhathu ndi mamafia ende vha dangerous luṅwe. Dangerous? Vha khou ḓa mini? Ni khou ṱoḓa u ḓivha? Vhuya nda vhudzisa ndi uri ndi khou ḓo ḓivha vha khou ḓa mini? Hu na mini afha? Vulani vhone. Ndi mini zwino? Vulani arali ni khou ṱoḓa u vhona. And then, is this all about money? Tshelede ngafha ine wana gai? Ni khou ṱoḓa u ḓivha na izwo futhi? Vha vho rumela muthu. Nṋe nda mbo ḓi mu dzhiela yone, nda mbo ḓi shavha nayo. Why no ita zwezwo? Ni khou ṱoḓa u ḓivha zwezwo futhi? Hei tshelede ndi nnzhi nga maanḓa. Ndi uri i nga kona u nitela zwithu zwinzhi kha vhutshilo. Khayo tshelede. Ende havhaḽa vhathu vha dangerous, vha ya vhulaya, vha connected. Vha connected na muṅwe na muṅwe, na khona iṅwe na iṅwe ya fhano South Africa, ni khou zwi pfa? And even na vha tshi vhulaya, wa ya na khou dzhia tshelede yawe. A thi ḓivhi uri na tshifhinga na tsho uri ni ṱoṱwa ni khou mbudza dzi stupid questions dzi no nga hedzo, or ni khou ṱoḓa uri ri shavhe. Ri khou shavha ri khou gai? Hu na fhethu hunzhi hune ra nga ya hone. Kha tshelede. Vhutshilo vhuswa uri shavhe. Ayub. Ex. Zwino ri khou tea u shuma. Yeah. Heiḽa tshelede yo ḓala nga maanḓa. Ende li khou tea u kovhela ro i wana. Kom musi. Yeah. Papa. Yes, boss. Hola ṅwana u funa songo vhuya ponyoka. Yeah. And then go vesa week. Kom musi. Yeah, ndi zwone boss. Ho funa hola ṅwana songo vhuya shavha. Hela tshelede ndi nnzhi nga maanḓa. So zwino a dovha shavha. Dzi khou ṋela ene. Yeah, ndi khou pfala boss. Hei tshelede ḽi khou tea u kovhela ro i wana. So zwino hu khou fiwa mara a songo fa tshelede ri sathu i fara. Ndi khou mpfa musi. Ayob. Sure. Hei hamula i khou tea u shuma zwo zwino, i khou tea u vhamba muthu. Hokula kutukana ri khou tea u kuwana, ku khou tea u vhambiwa. Ngompfa musi. Pau. Yes, boss. Ene wa kona u shumisa tshigidi? Yeah, ndi nga shuma. Hetsho tshigidi tshi khou tea u shuma. Ndi khou pfala boss. Hetsho tshigidi tshi songo shuma ri sathu wana tshelede. Yeah, ndi khou pfala. Tshi ḓo kona u vhulaya ro no wana tshelede. Zwi khou pfala? Yes. Yeah. Ndi khou pfala? Yes, boss. Yeah. Zwino havhaḽa vhathu vha nga vha. Shut up. A thi khou ṱoḓa question hafhanoni ngori a u thu vha na answer. Ayob. X. A ri dzhene ḓakani afha. A ri ye nzheno ima. Hello. Nani kha ḓivha hanefha? Ndo ri a u gidimiwe. Ha vhuya vhona muthu ane nga tshilisana naye or una girlfriend? Ndo amba nga new life, ha ngo vhuya fhindula tshithu. New life u ḓo ri mini? Kha ntsheke. Papa. Yeah. Shh. Ha vhuya vhona muthu ane nga tshilisana naye or una girlfriend? Still a long story for that. I'm explaining it later. What the way? Hey, yeah. Okay. Siana. Poppy! Chama boy. Ubonela nga kula kusizana ubona nga ranga shabo swika gai. Ka business ndi nga to ndi kuvuwa nga madau cha ndi ko to vuwela swira so. O to bona nga ranga ri shabo swika gai ene. Na musiki zwindo muwana. Ni yellow bone. Poppy. Poppy artuwe. Kai manyana kacha. Yeah, beginning. Whoa. Game over. Game over. Ataku. Papa. I'm Farashi Masi. Game over. Achina chipinga zve. Olo ḓo mu wana phanḓa. Ro mu sotela. My name is X. Hoṱhe hafhanoni. I'm the best. U bva zwino ngori u shavha na tshelede yanga ndi ḓo vha ndi khou musolva sa X. Mathematically. So I'll ask you a question. A one good question. Where is my money? Where's my money? Ayo, would solve one? Skachambo Richard. Yeah. Where's my money? Tshelede yanga I gai? So funga ndingadya tshelede nne 1 million woṱhe. Ndafa fhethu vhathu vha no nga inwi. You won't get it. Mini? You won't get a cent. Where's my moolah? You won't get it. Tshelede yanga I gai? You won't get a cent. Tshelede yanga I gai? Where's my money? Where's my money? Tshelede yanga I gai? Papa. Boss. You're just going up. Do something! Rampelo ngwana. Ndi tshi tou bva hafha ndi tshi ya hafhaḽani tsini na mbaḓo ndi tshi khona ḓo vha khou mmbudza uri tshelede yanga i gai. Do you understand? Do you understand? Ene na msuna me. Ndo tou ro ri vhudza ṋamusi zwo ri tshelede i gai. Hu si zwo ri khou mu vhulaya. Upfi Upfi Raymond. O ṱuwa nga dzo ya musini. O bva nga gai? O ṱuwa nga dzo ya musina. Raymond. O bva nga gai? Nga dza uya musina. Yo bva. Yo swika musina. Ayo bva. I phumule malofha aṋu. Yeah. Ndi tou ngoralo. No vhifha na malofha. And I don't like it. Yes, boss. Ine ni khou eḓelesa. Nda thi zwi funi. Zwi khou pfala, boss. No zwi pfa zwo ro tou nga gai? Ya, ndo zwi pfa, boss. Na ine phumula malofha aṋu. Ndi khou zwi pfa. Where's my money? A thi ḓivhi. I said, where's my money? A thi ḓivhi. Tshelede yanga i gai? A thi ḓivhi. Where is my money? A thi ḓivhi. A thi ḓivhi yo ṱuwa no ḽa mutukana. Ene sharp sharp u khou tamba na nṋe ndi. Khou vhona unga nṋe ndi khou ita zwo tamba. Khou vhuya vhona na dzi game afho. Look around. Ndi sithi dzo dzula fhedzi. So a songo tamba na nṋe ngori a na dzi game hafha. Ndi khou mu vhudzisa lwo fhedza. Where is my money? I don't know. Ndori tshelede yanga i gai? Again, iri tshelede yanga i gai? Zwino ndi tshi vhuya afha ḓo vha khou mmbudza uri tshelede yanga i gai. Otherwise Raymond, ndi khou livhuwa no mbuyela. Abe nda tshi nga vha ndo fa. Raymond, ndi sokou tou vhona ungari hezwi zwithu zwo fhela. Kha ḓo tou vhona ri na tshelede ya vho riṋe. Ri nga dovha hafhu ra vha na vhutshilo ha shapu vhune ra vhu deserve. Ri tshi tou vha ri vhavhili fhedzi, just the two of us. Raymond, kha sedze hune ra vha hone. Ndi riṋe fhedzi ri vhavhili. Ndo mu vhudzisa nga ha girlfriend. Na zwino a thi mphindula. Hana phindulo. Kha ḓo vhona ri tou vha vhavhili fhedzi. Raymond, please, please, ndi khou tou humbela Raymond. Do something, Raymond, please. Raymond, I'm yours. Raymond, please do something. Raymond, I feel you. Ever since ro thoma u ṱangana ḓuvha ḽe nda ḓa rumuni yawe, I feel you. Raymond, kani a thi musadzi enough. Raymond, do something. Raymond. Raymond. Raymond, do something. Ubva Lwa to thoma ndi tshi ḓa na rumuni yawe. I feel you. Raymond, do something. Do something. Please. I need this. Just do something. Whatever you want to do with me, do it right now. Make me feel loved, okay? Oh, Ray? Ray! Poppy, that's enough. That's enough. Arthur, what am I saying? Anki, Arthur, Alpha, Arthur. Bobby. Eh? One chamber. Yeah, why what was this? I think. Abule jamba. Uja. Abule. Amo. Ndo cheka uri vho mpanga trigger uri o ḓo ne ra khou ya vha khou ri wana ndi thi khou pfesesa uri why. Really? What? Ndi khou khamusi khou ṱoḓa zwiṅwe zwithu zwi re romantic nyana. Mara khou tea u ṱuwa thi. Uri ene ana na dzi feelings na nṋe am feeling na luthihi na luthihi na luthihi. Vho ḓa vha khou ri tevhela thi ri khou tea u ṱuwa. Wow. And then Sebeke re bone mami. Yo. Vhathu a vha neti no neta. Habe ndi kale. Ndi ri vho nnyima hafha. Yo. U ṱoḓa mini henefho hafha? A thi ḓivhi, maybe ri nga wana zwiṅwe zwithu. Hey, come on, that's so. O kona mepe. Hai, nṋe zwithu zwa geography a si zwanga. Zwino ri gai hafhanoni ri? A thi ḓivhi nṋe. Okay, u khou zwi vhona thi? Hafha ndi north, ndi south, ndi west. Hu na mulambo. Ra nga ḓivha mulambo, ra nga tou wana mulambo fhedzi. Ra ḓivha uri mulambo gai. Ri nga wana direction yayo. Ra ḓi tea u gidima futhi. Ya. Nṋe ndo neta. Arthur. Ni nga tswela mamafia. Mara na ḓuvha na ḽithihi ni si nga bve no shavha. A ḓe ngeno. Ni tonga no thanya. Ndi mini hezwi? No farela nṋe zwiṅwe. Abone sesi. Abe tshigidi fhasi zwino. O ṱoḓa mini? Abe tshigidi fhasi zwino. Tshelede nga i wana ro tovha vhavhili nṋe naye fhedzi. Khombe ni fhumule ndi ambe. Khaḓe zwa no ntambudzesa. No ita zwori boso yanga i kwaṱe badi. Ho mphanitshela iṅwi mara ṅwe nyago dovha na ita zwithu zwaṋu. From the first day ndi tshi muvhona nda ndi khou vhona muthu we na mbilu yanga ndo tou pfa tshi khou tou gathuwa hanefhaḽa at the spot. Fhumulani. Ndi khou nyaga tshelede. Zwino ene tshi vho ntsumba nga tshigidi so u khou amba uri nṋe ndi khou tea u fila hani mara? Ndi khou nyaga tshelede. A dzike tshelede no ri ḓo ṱuwa ra dzhia ri vhavhili a vhee tshigidi fhasi. A panyala thoma. Zwino vha ḓo zwa ndi nga dovha. A songo ita hezwo zwithu. A ndi tsha nkombetshedza zwithu zwine ndi ḓo fhedzisela ndo zwi ita. A vhee tshigidi fhasi, a vhee tshigidi fhasi. U khou funiwa nga nṋe u mbiluni ene hafhanoni. A vhee tshigidi fhasi. U khou zwi vhona? A vhee a tshi vhee fhasi hetshi tshithu. O netisa. Ndi kale ndi khou gidima nga ene. What do you want from me? Tshine nda khou nyaga tshone ndi khou nyaga tshelede. You want tshelede? A thi khou hana, tshelede u ḓo i wana, ro tovha vhavhili. Ri ḓo spenda ri vhavhili tshelede. A zwi vhoni ri khou tou ṱuwa ra ya somewhere ri two, just the two of us. Hafho fhethu hune ra ḓo ri vhavhili nṋe na iwe fhedzi. A vhee tshigidi fhasi. A tshi khou konḓisa. A thi khou nyaga u fhurwa nga iwe. Mara ndi khou mu funa nṋe. Mbudzi hune nda ḓo fone ḓo dovha futhi nda ni vhulaya na dovha nazwo. Bobby. Oh! Hey, who are you? What do you want? Mbeni tshigidi fhasi. Ipfani no vhofholowa. Thembani ene Yesu. Tshigidi fhasi. Tshivheyeni fhasi tshigidi. No ṱanganedziwa fhano nḓuni khethwa. Tshigidi ndi tsha magwala. Mbeni tshigidi fhasi. Ni nḓuni khethwa. Ndi dzula ndi ndoṱhe. A vho fhudzula ḓakani so vha vhoṱhe. Ndo themba ene Yesu Kristo. Ni khou mbona ndi hafha. Ndi dzula ndi ndoṱhe. Ndi tshi khou shavha zwoṱhe zwa shango. Ni tshi khou mbona ndo tou rali. Ndi kha si tou vha muswa. Thi ḓivhe munna u bva tshe nda bebiwa. Ni khou mbona zwino so. Ndo tingwa nga ene Yesu Kristo. Raymond? Huh? Kumbra zone. Usho. Sure. Ronita. Come on, hape tibone rona ka blind. Ende rina tshelede. Abonga ḓo kushika. Ai. Banga sirumbulele fhethu so. Vha ḓo vha pfuka. Raymond, tertuwe. So, tell me, how did you get yourself into this mess? Well, we have all the time. Okay. So, my ex or mama mafia or There were like 6. Then by also tshelede and na mungana wanga ana Cindy. Guys, ri khou tea u ṱuwa ende mpha tsho kona tshithu kho. So, u khumbulo ri itisani? A ri to mufhedzisa. U nyaga uri mini? Tea u ya dzhia zwavhuḓi. Dama ndi ene uri reila o bva ḽo street ya thu yo swika hafha noni. A muswa kha mamafia vho rumeliwa. Then vha tshi tshelede, they gave it to this guy uri a ṱuwe nayo. Then she shot him. I'm sorry Mpho. Ndavha zwo ngo pfa vhuṱungu. Mara khou tou ni awedza. She took all the money. A ṱuwa yo I dzumba. Don't do this. We are still a team. You can't leave me here. Unfortunately, I'm going to die and guy. Obviously, I took it from her. Instead, your ex, he came after me. And really, I couldn't let go of the money. My mom really needs it. Honestly. Raymond. Kafuwe. Raymond. Kafuwe. Ri khou tea u ṱuwa. So kha ḓo mmbudza hafhanoni. Yeah. Vha mu vhudzisa nga girlfriend. Vha ngo vhuya mmbudza na tshine tshithihi. Do you have a girlfriend? Eish. Na girlfriend ene nayo. Mara ambaisa nga maanḓa. Ḓuvha ḽe nṋe na ene ra ṱangana ndi ḓuvha ḽe nda vha ndi khou tou bva u tou litshiwa. A khou mu litshela mini? Issue yo yo uri nṋe thina tshelede a thi koni u mu itela zwine a khou ṱoḓa. Wow. So mulovha mbeteni a ho vhuya nkwama. Songo wara, ḓuvha na zwifhinga zwa zwezwo. Okay. Never got a girlfriend and because now you have money. Lata mola. Yeah. Arneza muvura. Ndi gai hone? Athi ḓivhi. Yeah. Rote. Mara vha gai? Zwo valeliwa zwithu zwi ita uri zwa vhathu. Museum. Yeah, I can see. No, traka heiḽani ndo pfa tshi khou amba zwa hafu ya million lune I think by tomorrow nga vho ma10 u ḓo vha o no swika nayo. Yeah. No, hai auna na stress. No, ne ro to relaxela hafha dzharaṱani ndi khou raphulu thini a zwi ḓivha zwori wo no vha na masheleni. Zwine wa ita ndi to ḓi awetshela wa vha u tshi khou plana more business nnḓa ngeini vha khou shuma uri tshelede i dzhene. Who are those guys? No, a thi vha ḓivhi, thi thi vhuya nda vha vhona. Dange, come here. Like, who are you guys? Ri khou tou ṱoḓa fhethu hune ra nga awela hone. No, have a seat, have a seat. Who are you? What's your name? And if you Poppy. Oh, Poppy. And where are they coming from? It's like, you don't know them at all. No. Like, oh, Faramina Pumkwaman. Ndimina kupegini. Ka jebege ai sister. Hi, ishap. Hi, ishap. Ka jebege ino ai sister de rumange guys. Ni vhona no neta ni khou ṱoḓa u tou bambela kana you need some showers. I've got everything inside here. Mvula i ḓo to ni nela ni shawara. Feel free. This is your second home. Let me go and prepare something for you. May refresh. Blind. Ene to zwi ḓivha munna muṅwe na muṅwe a re na musadzi ndi munna o lugaho. Honey, I think ri nga si vha sie hafha. I think we have to young man. Kha ri to ri vha ṋekedze bege yavho. Young man. Riṋe ri khou bva zwa zwino hafhanoni, so ri nga si ni sie hafhanoni ngori a ri ni ḓivhi no ri swika hafha ri ni ṱanganedza. In fact, ni tea u livhuwa mufumakadzi wanga ngori mufumakadzi wanga ndi muthu wo funa vhaeni. Arali nṋe, you know, honey, I'm not that kind of person. A no ngo vhuya na sea na tshithu. Honey, a vhathu vho ro vhonela vhathu vha khou ri vha khou bva gai vha khou ya gai. No, never mind. We wonela building ene. Yeah. I think uri nga wana maḓi hafhaḽa fhethu. U thoma hafhaḽa fhethu ene? Nṋe na ḓora ri ṱoḓa. Ndi vhone vho nnyi ha kha building heyi a u ṱoḓa na muthu na muthihi na ḓuvha na ḽithihi na pholisa ḽazwo. Vha kona u dzhenisana Vha mafia. Yes, nankhori mina. No ḓa na tshelede yanga. Good. Ndi funa badi vhathu vho no fhulufhedzea. Danger. What? Dzheni tshelede yanga. Mushumo. Sokoto bona nga ḓa kha mafhi na ḓa ṱuwa free. Zwino hafha ro fara tshelede bebe. Heyi tshelede u khou tea u swika a dzhenisa ngei lokarani kha sefo iḽa ya ngeini phanḓa, iḽa ya rumu ya phanḓa ngei. Kha vule ndi vhone uri i ḓo kona u fhelela na. Some things uri vha singo zwi realize ro bvisa something hafha nga. Zwino u ḓo fa muthu. Ayo! Zwo tshinyala. Ayo! Zwo tshinyala. Tshelede. Ex. Danger humbula. Ayo, ndi ri tshelede. Thi khou ṱoḓa u pfa nga zwa danger hafhanoni. Ndo ni vhudza uri iyani hangei yo vha beba ḽa vhathu. Ni fhedze ngavho. Ayo! Baby! No, baby! Ex! Ex! Baby, I'm No! Ex, wake up! I'm baby. I am, please, Ex is dead. I am. Please wake up. Ex, please, I'm Ex. Ex, baby, please wake up. Baby. It's my music. Baby, I miss you, and I want you back. All I see through my nights are flashbacks of you. All the things that we shared makes my head hurts. Ain't no other soul that can replace what we had. You should understand. And then, wait a minute. How about we go there, Chillet? I mean, how would you have? Robuga for 2 days, just in case are there. Oh. If we make it, Machero sunset, Raverpa. I'm calling your name, lost and I'm looking for your taste. You put me in flames. All I see is a picture in a frame. Cuddle a pillow, that's what I found when awake. I still can't believe that it was a dream. I still can't believe, but it felt so real. And it was a dream. Is it you? Is it me? Is it me? Is it you? It's safe to say Rebecca's selfish. In this case, 1 + 1 = 1. Heart, break up cause Rebecca's selfish. But now all I see in the end is bonya mato zwawe. I've had stories that you west too. Weshela mimuno didie. We can pick up where we left off, but exclude the lies. That's a huge turn off. Yes, diba chawende chibaya marosina the turn off, baby. Baby, I'm calling your name. Lost and I'm looking for your taste. You put me in flames. All I see is a picture in a frame. Cuddle a pillow, that's what I found when awake. I still I still can't believe, but it feels so real, and it was a dream. Now that we all out of time, we used to have a place in my heart. We still can work it out. Now the ball is in your court. Baby, I'm calling your name. Lost and I'm looking for your taste.